Jani jo mara mulai ujan nu. Kéngkén ya adi jok pragat mundur enu jani. Oh, cai inget. Apa tuh? Waktu SD, waktu SMP, nah sanang guruné taén maan nyambat amun bebulan misi berber, mara mulai musim hujan. Oh, November, kéné Oktober, cai, sing ya, sing ya bulané berber en, artiné amun be, sing ya guruné ngorang, nak iraga be nawang tuh be, suba bulan kéné pasti be hujan. Oh, yan bulan-bulan kéné pasti be mulai hujan. Jani jo, jani. Berarti, oh, bebulané harusné hujan, sing hujan. Jani masih. Bu berakhiran bulan Des, masih hujan. Apa Des, cai? Desember. Desember. Ya, awalan tuh. Masih bisa aja, no. Aduh, cai. Aduh. Apa namanya? Aduh, kéngkén amun, oh, hujan. Men kéngkén. Jo, yang penting be ngalih gaén. Men kéngkén, oh, kéné cai né, kabar cai né. Apa tuh? Kabar apa? Nu ada COD-an kéné, biu. Nu sama rainan, aké tetep. Wes si tajir waktu né cai. Tajir apa? Tumpek, kéné, purnama, tumpek, hari raya. Amun be sarana Bali be ané besik untuk anggon kéné maturan, pasti jalan dogén. Carané cara canang sari, cara biu tuh kan besik tuh. Jani be, orané cai. Men yén cara nerek gitu rainané anak-anaké ada masih jani duduk ke purnama, umpama purnama ada tumpek ada di purnamané ya nyacak, di purnamané ya lebihan ngalih, ngalih bahan untuk banten. Karena di tumpeké ya bedikan. Sing ya tetep dén aké nak ke kanggo-kanggoang dén. Jani purnama ja aké ngidang maturan ngangon meraka, canang raka. Nya kanggoang di tumpeké soda dé gaé ajak di tugu karangé dé aké maturan. Nah, sané kanggoang be canang sari kéné. Ya orang nak sing, ya nak alih-alih nak sing, ya tak gini ya, berdiri betara sing itu. Oh. Nak tuh nak amen raga lebihan ngelah, bersyukur raga lewat banten ya ané meraka. Amen ya raga bedikan ngelah pang sing memasakkan diri sing itu. Gitu. Kanggoang canang sari. Pada intinya, be, tulus ikhlas sing gitu. Tulus ikhlas. Apa né gelang? Entuk ané disuguhkan. Canang sari koné gelang, canang sari suguhkan. Dekan tingalih utang ke mumai untuk mengikuti zaman lah. Jani raga sama aturan nyana nganggeh umpama. Masih nyén ané terbebani. Tuh, suba. Diri sendiri masih terbebani. Timpalé misi apel merah, timpalé misi apel pir. Jani gelai ngutang ke mumai. Apa ya raga gelang kemampuané. Ah, gitu. Pokoknya mengikuti zaman menurut kemampuan. Kemampuan, gitu. Sampai melebihi apa namanya, ekspektasi. De melebihi dari pemikiran nih, pang harus seperti ini, pang harus seperti ini. Raga tuh raga dadi merencanakan, tetapi ané merealisasikan tuh adalah Ida Hyang Widi. Nah, yén suba mampu raga sing be ngéné gitu. Yén be mampu ada baiknya ya raga apa bantené ané melah-melah gitu. Tapi amun be raga sing mampu kanggoang. Canang sari pun iraga aturang, yang penting tuh tulus ikhlas. Tulus ikhlas. Apa ada uling kena dari hati yang paling dalam, saja-sajaan, sajaan kena iragané bakti, pasti keterima. Pasti terima. Ngaba pajegan tegeh-tegeh. Gitu, be. Ngaba pajegan tegeh-tegeh, tapi kenoé sing di purané. Kenoé sing di purané. Masih sing ikhlas tuh, masih sing kéné, sing diterima, masih gitu asanange sing. Memang nah, yén cara aké dong gitu. Yén uli kena kenoé nak pada lén, cai. Kena pada lén. Jangan masih menyalahkan. Ini malah kan, jani ya lebihan ules neng ngelah, lebihan ada rezeki, kadong ke 3 meter tegeh pajegané, entu nak iya ngelahake. Terserah iya gitu, dogén, sing kéngkén. Yang penting, pada intinya gelai kéné masih karena situasi mengajarkan kita tuh jadinya berubah cara berpikir, pola pikir raga tuh berubah. Berubah. Jangan samakan de patuanga orang lain tuh pang patuh cara raga, raga pang patuh cara iya, sing ngidang seperti itu ternyata. Sing ngidang. Oh. Gitu, sing ngidang. Apa ya kemampuan iba lain tuh dogénan anggon gitu, nawang. Yang penting iraga situasi kéné, yang penting seger, bangun nunas seger dén, ngidang ngalih gaé, ngidang mabekel, payu marainan, payu manyama braya. Ané penting kan payu madaar, makupuk bungut pauné, tuh ané penting jani. Ané penting jani. Yang penting baas dé ya lu gelang. Oh, baas. Baas dé ya lu gelang. Awaké amun bebaas gelang tenang, Bu, tenang oteké. Patuh masih. Ida-ida keluhan ibu-ibu gitu masih. Asal ada baas gelang. Darangné kanggo-kanggo dén sing. Pasti cai amun sing ngelah baas, pasti makelemah sing ngidang medem, oh. Pules, oh. Medem, oh, awak sing ngidang medem. Patuh berarti gitu. Petengé kagas-keges mani apa gitu. Nah, batak darang nasi dadi-dadi dén, no. Nah, jani yang penting bebang seger dén. Nah, nih, seger. Eh, gedé gati angin. Adi kéné gedé angin ya. Mimi, Mimi cicing, ujané. Aduh, pantingan cainé, ngalih duduk. Eh, adi pantingan awaké, urusan pantingan cainé. Nah, duduk, pada mengingatan cai lan orain pantingané duduk. Oh.